cara mangas nyuh. Apa madan angas nyuh? Magelut ya kalau ngoyong. Tapi sing orahina tu masih belum. Angas nyuh kadang gitu ya, pasti kali nyuh naik jadi selepan. Kan ditu selepan dadi dayu. Bodoh. Terus ya magelut, terus magelut. Terus sing udiang-udiang. Nih aduh. Lot balé dangin tuh gelebak tuh. Inem tuh kan ada itu. Ada uning kor déwa. Mau. Kolo. Hah? Né Betara Seri sing mau tunas dan di Ulun Cari. Hah? Énggalang pang sing sama bébék tuh gitu. Minab titiang Ratu puniki nggih. Ratu. Ratu, Ratu, aku Ratu. Yang mawasta Luh Sekar Wangi. Iya, Luh Sekar. Luh Sekar Wangi. Nenek, oke, iya. Déwa Ratu. Harus iraga ngaturang ayah pabuin dini di pasraman. Pasraman tongos anak melajah, pasraman tongos ngrereh né madan ilmu pengetahuan. Lén panjak makejang, woi, berduyun-duyun. Nyak sarasengak. Gula Bali memang manis. Di Perancak membeli bendera. Pulau Bali memang harmonis, masyarakatnya selalu bergembira. Suksma, suksma. Niki wantah anggén pangrerehna manah. Yuktiné yén kakeneh ban titiang aget jak lacur maduk kan jadi. Napi mawinan kénten? Idup mangkin serba méweh. Dados petani méweh. Dados pegawai méweh. Dados pejabat méweh. Anak idup mangkin tan kena pun ané kadén beneh, ané kadén tusing beneh. Kali jani masih sing ada nyak ngenah. Mula cing bes-bes. Aduh, dih, Ratu. Raja besar Kenci, murah cawang likas, ngomong likas, coplak kues, cubit besar, coplak merigit, kenci minyit, kurang ngomong, ngomong dekek, wis nem. Anggon nyaruang sepet bayune deh. Ih, memarekan dini di. ngingsir mulih ka dalem. Bentar-bentir medirong perlu. Nu sampun ajak kéné moyo asam urat. Ada telepon diangkat gangsar. Yan, Yan, Wayan Tulik. Tulik swarga telepon tiang. Ngayah nyén di Buana Raja iring tu aku. Lo nyenah gitu. Yén sing nyak Tulik swarga telepon. Aduh. Aéng sepeng ci. Yén olih sepeng ci. Cang kanti kuyuh apa jan. Pas tegeh ci apa sepeng. Éndé pindik apa sepeng. Idup di Bali mendan ci mati pada cara gangsar. Cang itu ci sing nyén. Oh, ci sebet ci nolih sepeng cang. Sebenarné ci matakon apa makrana sebet ci nolih sepeng cang? Apa krana ci sebet nolih sepeng cang? Sawiréh cai itu sing berpikir, ci sing cocok manyama ajak cang. Né krana ci sing cocok manyama ajak cang, kén? Iya, mara gending ci, apa gending ci mara? Amun penyelikur kena Raja Besar Kenci, Pura Cawang Likas, Kopong Likas, Toklak, Wes, Subit Besar, Toklak, Meringit, Kenci, Menyit, Pura, Kopong, Kopong, Lekek, Wes. Ada artinya kena cang. Dija ci ning oyongan, dija ci mamarekan? Hah? Dija mamarekan? Di Buana Raja. Di Buana Raja. Tongos ci jani ngiring Dwagung dija? Di pasraman. Yén di pasraman ci kareng aturan ayang ngiring Ida Dwagung, benehné ci ngemang gending né positif, positif, nak ngudiang ci magending masalah judi. Dija gending cangé negatif. Yén ci nyatuang kobong kenci, apa dan ané lén-lén, apa artiné? Ini ada artiné gending cang to. Dia ngawak-ngawak emang gending-gending sara jani. Gending cang to menghargai seorang yang sudah tua. Oh, ngargain lingsir. Raja Besar Kenci, ibisannya luas melali. Oh, itu artiné? Pura Cawang Likas Kobong. Pura Cawang Likas. Iwang Papas Idadong. Likas Coklak Wes Cubit. Benar. Las di Bongklak Ebes Kucit. Wéh, Besar Coklak Meringit jani ajak ke rumah sakit. Betul. Kenci menying urat kobong, kaki ngeling bat ano. Terus? Kobong dengkek pis nem, dadong kedék kenyem-kenyem. Ah, bajak kaki ke rumah sakit ke dadong kedék. Ini masalah, Ji. Ini masalah, eh? Dija ada unduk i dadong kedék, ai kaki gelem. Bajak ke rumah sakit kan dadong kenyem-kenyem. Sebenarnya dadong ajak, kaki ajak ke rumah sakit, dadong sebet. Iya, cang yang ajak, kan menghargai orang tua. Menghargai orang tua, Ji. Uliané ci gedeg jak cang. Gedeg sing gedeg sing nyapa sang cang. Gedeg, Ji. Ulian makrana ci sing cocok jak manyama jak cang. Sing cocok sing itu. Iya. Sing sing cocok ke cang. Sing cocok. Nah, hidup adané. Oh. Dua bini orang. Benar. Ada cocok, ada sing, sing gitu ya. Oh. Jadi sing gitu. Nah, di Bali beragam, ada di kéné demen, ada gitu, tuh sangat nah. Duh, pun ning ngranang sing cocok ada Pandawa, Ji. Ada ngranang sing cocok apa? Ulian adan ci manyama ajak cang sing cocok. Ulian dijane sing cocok. Adan ci nyén? Adan cang, eh? Hah? I Wayan Gulik Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semele Kete Doble Telolan. Aduh, wéh, orang ningeh cang adan ci. Kok begitu nyemak tas kresek, cang? Adi nyemak tas kresek? Anggota wadah utah. Adi? Nyep pasang, cang. Ci bani, ci nyep kan adan cang. Ih, bani, Gen. Dadong cang adan tu. Oh, dadong ci mah adan. Dadong cang adan adan. Kok gitu, bang, dadong ci. Tu ci adan ci misi Wayan Gulik. Ya, adan cang simpel ci, dadong. Oh, dadong né kenyem-kenyem tu adan adan, dadong cang. Dadong ci. Dadong cang jumah. Oh, iya, adan cang nak simpel. Adan cang jumah, abang ci. Iya, adan ci. Leliti tata apa? Lu adan. Wih. Sing kéto. Dadong cang jumah, ci bani ke dadong cang. Lelipi tata apa? Iya, iya, iya. Oke. Dadong ci bisa ngeliak nih. Bani ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Apa dasar? Dasar ci malu ngomong. Dong ci bani mani ja dadong cang jumah, lelipi kata amah men ci ngorang. Yén ngorang dadong cang amah lipi amah kata. Men ci mara. Cang ngorang dadong cangé jumah. Oh. Lelipi kata amah, men apa amah lipié? Wah. Ci ngorang dadong cang bisa ngeliak. Men sing bisa ngeliak iki dadong ci. Dadong cangé jumah, lelipi kata amah, dadong cang nasi, Bang, biasa. Oh. Aduh, aduh, nak kéto, cang nak kéto. Lamun ngelah tresna ngelénang ci kan diatur bareng marekan di Wanaraja, lén tresnan ci, tresnan cang masih lén, umin ciné lén, umin cang lén. Oh, pada ngelén ngelah tresna. Iya, nah, lén ada. Cang matakon kén ci. Yang jelas. Apa? Da besik matakon. Da ané aluh takon. Sombong. Ya kan paling kéweh takonin cang. Ané kéweh, ané kéweh, né aluh kan. Né aluh. Jumah cié, nak tresna ngelénan sih. Bener ngelénan. Ya jumah cié anu nak mati absik. Oh. Matanem. Wih, tu jejak. Anak TK anak udah masuk takon ci, mau menawan jawabné. Oke. Kasul pada nak mati absik, apa jelas matanem. Sing, ya sing jauh sing. Ih. Yén ada nak mati telu, ada matanem. Hop, hop. Yén ci nak mati absik, sing matanem. Ngantiang ci beda dua bang telu memang kerangon ci pesan. Adi nak mati anggo pesan ci kéngkén kena ci. Sing tanem ci kudiang ci. Yén mati absik, oh, itu madan mata dua. Yén mati dadua, mata empat. Yén mati telu, mara jumah cangé mata enem. Dua. Apa tawang? Nak mati anggo pesan. Nah, cang matakon kén ci, tresna ci lén. Lén. Tresna cang lén. Lén. Cang matakon kén ci. Lén, takon kén ci. Cang urusan nak mati né. Oh. Yén mara ci nakon nak mati matanem. Oh. Yén jani ada nak mati jumah ci, oh, dadi ngalih kiing. Dadi. Iya sing ngalih kiing, apa kén ngaé penegenan, ngaé klatkat, ngaé magenep, ngaé pekalo, bioné to. Iya. Belengah. Dija ada unduk. Iya sing ciné. Sejak sing ada nak mati dadi ngalih kiing. Lengah ya. Wah, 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 wah. Nak mati sing ada ngalih kiing. Menjin muri nak mati ngijak iki kayaknya jalan dia nak mati ngalih kiing. Ané idup ngalih kiing. Nah, cang matakon kan, apa mati? Oh. Apa yang jadi? Apa? Apa yang gedé? Gedé. Kan nganggo plangsah, kelomang. Benar. Ya, daerah Badung plangsah. Ya, oh, daerah cang Badung. Ci apa ada punyan nyu ada mulat kok. Kabang. Kabang. Oh. Ya, jumah ci nak mulat kabang, dadi nyekin. Ben, ben, ben. Wih, bener ci ya nak mulat kabang, nak negak, kena dia jejak tegak, nah dadi. Ya sing cang sing. Dadi sing. Ya nak mulat kabang, ya nyekin cek gedé basangé. Ci mulat kabang ya ni. Hah? Nyekin cang ya ni. Oh, cang ya ci. Oh, ci mulat kabang, hah? Cang nyekin ci. Cang matakon. Yén jumah ci nak mulat kabang dadi nyekin. Nah, mah boci pokoknya gitu. Aduh, aduh, Déwa Ratu, Gung. Aduh. Ya namune rapanya ki di Buana Raja. Aduh. Ih, Déwa Ratu. Semangat luar biasa. Dijak suksma titiang dukungan ring Ratu sinareng sami. Banyak Buana Raja sami tepuk tangan, dumun. Ban. Luar biasa titiang bangga ring Ratu sinareng sami. Pokokné kénkén carané Bali pang is the best, luar biasa, mutu gitu. Tuh kan. Iraga hidup di Bali. Wah, jani sing kéto. Jani. Swadarman cangé aja ci. Iring anak yatung. Pang sing ulian cai, ulian cang. Oh. Kénkén kadi rasa pikam-kam di dua. Bisa uli di bumi main ke pasangan, nah, ada pada saja aja aja. Cang liu, masih liu. Benar. Iya, iya, lagu ini pentingnya kan gini. Liang ati ini sih. Liang kenal apa namanya? Aduh, ini dua teman apa dan saja. Iraga jago man kredes-kredes masih. Oh, bagian man jero gitu kan, ini pasraman. Oh, ini. Acara sastra. Warani hotel. Oke, oke. Cini ngahorta, cini ngahorta. Apa? Dingeh ci oto. Ada nepukin ci, nepukin ci. Eh, cang dibi, dibi. Yén sing bas inget-ingetan cang ibacana di parekan pakilawan. Inggih lah, Teh. Ida Dwagung ditu di apa adané di pasraman. Di pasraman. Oh, di pasraman di samping telaga. Di samping telagané. Oh. Di samping apa? Samping telagané. Di samping telagané, gitu, nah, di samping telagané. Itu boy Ida Dwagung sih. Oke. Sareng putrin Ida Hyang Begawan. Mati jegég, lain. Adé, oh. Cing, cang yang iri. Tepuk, Cing. Oh. Wih, cak sing kotak. Wah, ingat gini. Ini badan cang ini. Oh, tuh batisnya tenggelam dah ya. Lu. Oh, batis nih. Batis. Adi selam gini, Pak. Iya, sing nawang lu kan. Oh. Karena tampil di Art Center, urip udah ning umah, oh, mencari, jak pesanyo karo umah, jak amin. Aduh, ini gua aku lagi. Oke. Aduh, ya apa keadaan satu banget, cang sing ngerti, sing pas-pas cang cecek. Nah, lo playboy. Aku sing dadi oke. Tadi berarti gua lah. Lén. Lén. Aduh. Angop, yuk, titiang atonang. Ih, sepuh medal palungguh Cokor I Déwa. Ampun, ling kuning kaki, ling kuning sih. Selangan bibih, beliné kén paningalan beliné. Jadi itu selangan bibih. Jiwa. Yang dirgamayang titiang kadi ipun kadi wasit sepak bola. Kéngkén wasit sepak bola? Nganginang, ngauhang, ngajanang, ngelodang, ngalih kesalahan timpal. Ngalih kesalahan timpal. Nah, Déwa Agung téh ampunnya kénten tuh. Ibi itu yang ikut. Saling bebudian raos saja iya di. Mapan gua makro ini mas saja. Eh? Wénten sané jambak, tapi buat maksud. Ini kan. Sepunapi niki? Di subané 6 sasih langkung gelah. Inggih. Sapunapi? Ada di pasraman. Makletek éling gelah tekén baos Ida Anaké Lingsir di puri. Iya, sapunapi? Ning, mapan lakar madep ratu. Inggih. Mapan sengka, kalintang sukeh kéweh, nak ngamong jagat pinaka murdan jagat, tan péndah kadi mesel kakul, kéto baos negeri. Kénten pangandikan Ida Ajin Palungguh Cokor I Déwa. Alaning Palungguh Cokor I Déwa pacang ngawang jagaté. Méweh. Mula sengka mula kéweh, pinaka murdan jagat. Cai panang jadul, Oké, mawinan. Gelah ada di pasaran mai, nunas saja, iring dia pegawan. Maka wénten satmaka angin dasar ri kalaning. Madeg raja jagat ring Waduk Raja, sapunika. Né bisa aja soléh né. Apa napi? Bisa mah di dalam lingsir Hyang Begawan di pasraman. Ning, manian yén suba madeg data nyén déwék jenengé. Melangsang nyén ngamel jagat. Ingetang ané madan wag, wig, wug. Oh, wag, wig, wug. Dong awag, nyalanang awig, pang sing wug gumin jenengé. Yén manahang titiang dahating mautama pisan punika Dwagung. Aduh, aduh pisan sakadi tiang ucanan. Kéwala cening ngawag nyalanang awig ka jagat, jaga pasti ka gumin jenengé. Kéto baos Ida Anaké Lingsir di pasraman. Anaké Lingsir di pasraman. Duh, kéweh né yén dadi pemimpin. Hah? Pang sing wag wig wug. Nénten, taler kocap dados manut kadi pangandikan Ida Anak Lingsir. Amrih sukané ngapak, tan laraning wong lén. Aduh, kéwala aget nih. Aget iki, aget. Kiri, kiri. Inggih, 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 inggih. Tapi, tapi, tapi. Gelah makelo di pasraman nyak cara nuwekang gunting. Nebak kang gunting? Ah. Sapunapi to? Nebak acepok dah tua bolong. Bukan Ida Dwagung, bukan Ida Hyang Begawan sampun bolong. Ngeres saja pemain. Ci, jelema jelema nebakang. Nebak dadua. Nebak cepok dadua bolong amat. Kan itu nyeruane pun bolong. Sing kéto, sing kayun gelah. Sapunapi? Ada di pasraman, tulia luwakang gunting, dadua bolong, luwak acepok. Kapertama. Nggih. Ané asiki. Gelah prasida nunas saja. Nunas saja. Satmaka amun bekel di tatkala mada nganten isi gumi. Sané kaping kalih. Sané kaping kalih. Ané pin besik. Okan. Wah, pas tuh, pas tuh. Oké. Okan Hyang Begawan, lakar tunas saja ka puri, pang nyandingin linggih gelah. Okan Ida Hyang Bagawan, Palungguh Cokor I Déwa, panyeroané titiang. Eh, guling, guling. Titiang sira. Hah? Titiang sira. Mémé, ini bang, ya tuh mémé, ini bang. Wéh, iki tuh. Main nih. Gini. Nah, pagiling Ida Hyang Begawan, sambilang. Eh, titiang, titiang jomblo. Gini, gini, gini. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung Istri. Kanti nadaksara pisan Palungguh Cokor I Déwa ngandikayang titiang pang cang tangkil ring ajeng. Tur maning panggihin titiang tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Lingar pisan. Mangkin sampun titiang wénten ring ajeng. Inayang icén titiang pawecana. Mangdané di gelis titiang uning. Sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa Ratu Déwagung. Aduh, bibiné tampih. Inggih. Rikala bibi napak tangkil di ajeng. Tur maning mapamuatu. Rasa maseriap galang kayun gelah. Durus mawecana, napi wénten ring kayun? Tegarang pada ingetang bibi. Uli gelah maraga alit, katilar déwata dening ibu. Bibi ngiringang gelah dini di pasraman. Ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan. Sakian bibiné ngemban gelah kanti gelah dua kejang bibi. Kéwala legang pesan. Baktin bibiné kapining gelah tanpa wales saja bibi. Ratu Déwagung Istri, tan sandang Palungguh Cokor I Déwa mawecana sapunika ring titiang. Sadaning titiang dados wan jero, wantah patut titiang aturang pangubakti, wahyudiatmika sekala niskala bakti titiang Ratu Déwagung. Suksma gelah bibi. Buin besik. Wénten napi? Bibi. Inggih. Ri sesukat Ida Beliau saking jagat Buana Raja, nunas saja dini di pasraman. Ring Ida Anaké Lingsir kairing antuk parekané. Inggih. Sayan. Sapunapi? Inayang né kayun titiang, matiosan dadi kadi nak seneng kayuné. Sayan bungah kayun gelah bibi. Titiang taler sapunika. Kairing antuk parekan, wénten sané nyarengin titiang, ngatur ngayah ring pawarengan, ngatur ngayah ring pamrajan ngiring nak lingsir. Yéning dadi tetunas gelah, pang sida kayang kawekas Ida Beliau dini nunas saja di pasraman. Pisan. Loh. Oké, ada, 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 ada. Nah, nah, coba cang pain, coba cang pain. Ini mau ngajak anak mau lingsir-lingsir. Nah, ini cang idang, mau main, pedot yang ayah. Oh, gitu. Ah, betul. Aduh, ajak ngawang aja. Eh, mai. Apa? Mai, mai. Ratu Dwagung ija ajak titiang niki. Wéh, lamun tiang lingsir. Mantep. Mantep. Wéh, tuh. Beli domba bawa makelo matur rayah dini, apa adané melajah, nunas ajah, ngiring Ida Dwagung. Tawang, wajah sesai, idep kedéngkén. Ni apa ni apa lo ni? Iya, nak kalau makarya niki, nah, ring Ida Naki Lingsir, makarya, makarya karya wista. Oh, makarya karya wista. Nah. Ridho Raja lo. Hah? Eh, Ridho Raja. Mesti konden nawang mesti. Oh, yén begitu aja nak beli nggak karya wista. Nah, nah, kedap, kedap. Urip, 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 urip. Oh. Aku doang mau nih lo. Aku. Ya dulu. Nah, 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 betul dulu nih. Ini betul. Nah, di sini, di sini. Nah, jadi penarai gue Bang Abang. Nah, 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 aku nanti. Nah. Nah, iya. Jadi, nah, bareng-bareng kéngkén lah, cara, bareng-bareng. Kéngkén cara. Nah, jadi, nah. Nah. Oh. Iki apa, nah? Oh. Dong, dong, ya, sih. Bung, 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 bung. Bung. Apa kan tetelu? Apa tetelu? Nah. Nah. Oh, nah, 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 dulu, nah, dulu. Ah, ah. Ambengan telu, tatalu. Ah. Ambengan tatalu. Tetelu. Tetelu, telung katih, telung katih. Katih. Amat tumpuk. Kéngkén malu matumpuk. Tumpukin malu. Oh, tumpuk. Nah, tumpuk matumpuk. Nek begitu, nek neng lentengnya apa menek? Oh, neng lenteng apa menek? Sing tasanya menek, kéngkén nak lenteng. Iya, limo aku kéngkén. Oh, iya. Iya, betul-betul nak limo aku. Oh. Banyak yo. Menek. Nah, ya jadi yang coba apa menek kelimo, iya apa lo? Apa? Naik celak kosong, nih. Oh, di sini celak kosong, Mimi. Kopi, ya, kopi. Kopi. Hah? Kopi. Abang berangkat, guys. Oh, celak di suang ni, begitu? Begitu di suang ini ada cenik. Cenik. Oh, apa isi di suang itu? Oh. Oh, misi bunga cenik. Ah. Tuh pampas tuh, kena. Pampas kena, jadi celak bang deh, jadi. Oh, gitu. Banyak yang mekenyir kan, oh, gitu. Mekenyir. Ya, ini jangan abang, oh, abang, waktu gua main karya sing berat, ya. Aku coba di dewa sampun manggihin bolong nih. Bolong apa? Karya wista, Mas. Karya wista. Beberagam nih, boleh lagi nih. Aturin dan bagem-bagem tengah bolong nih, kena wénten, nah. Bunga cenik tuh. Misi bunga. Yén jani, I Adi gelah lalas negul karya wistané di Prabu I Adi amat luwungné. Aduh, kalajang lah, terus ke puri. Beli kan, Mak? Iya. Pegang milu negak, negak, tegak, tegak. Ngidang, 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 bangun, ya. Kedap. Nang, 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 maaf, jeneng mai. Bapa nak suba malu nang marasang. Mawina uring di pelian bening suba kena ban bapa. Ada unduk kanti uling semengan tajep Sang Hyang Surya ngaé karo wista amone. Wah, ya jeneng maraga yowana, jeneng jejagane maraga rara. Apa sing ya masalah tekén unduk keto? Né uning jeneng. Inggih. Wikane dewa. Yuk, kita kemana? Né madan Kara Wista. Mawit uling di amengan, mapan di amengan suci tan kaparisuda. Apa krana bapa nundén adin dewa ngaé Kara Wista? Duk enem sasih kadi suba lintang, jeneng marauh dini di pasraman, nunas ajah. Inggih, patut. Mawinan malantaran Kara Wista, ada upacara upanayana. Ning. Inggih, titiang. Jani suba enem sasih lini dewa dini nunas ajah. Suba pascat antuk ajin ni dewa. Waneng ni dewa telah suba nunas ajah. Iya, iya, wantah kaget. Titiang masangki mangda Kantor tiang nunas driki. Eh, soléh, iya, tamat. Iya, orang tamat, atau ngerahkan tamat. Yén unduk to matur cening malu kali aji, oh, semono iya, iya. Yén banyak sing geger, pamuput cening melajah, iya, masih bakal nganggo karawista. Ané kabaos upacara upawita. Kara kén arané nglaksana, wi kén arané toya, seta kén arané genah. Cening apang prasida madeg ratu, pang prasida cening ngayuhin di pajak. Duaning suba madan pascat i déwa sajeroning sastra. Ingetang. Prabuan ikang janyana darma susila wé. Gumanti ulihan kaweruhan i déwa, mawastu galang pakayunan cening bakal prasida ngemang pituduh. Sida ki déwa ngayomin pajak. Inggih. Yan sang nata sarah ulah, uyar ikang rat. Yén cening bin pidan ngisi gumi, pelih bani déwa, benyah guminé. Apané kang rat anut ulahing Sang Prabu. Kéngkén ja Sang Prabu nitahang, kéto dadiné guminé. Jani énggal-énggal cening mawali ka puri, mapan ada utusané teka mai. Rikalaning i déwa bakal madeg ratu, pang ada nampingin. Patut i déwa ngalih paraméswari. Mangkin mumpung lédang ratu, ya Begawan. Sampun mapica ajar ring titiang, mapica pangaweruh. Yan wantah kangkat pinunas titiang. Niki, adi titiang jaga mangda prasida ngiring ka puri. Dados, dados. Nén, nén, ngiring itu ngiring kéngkén. Cakep alaki rabi titiang. Kéngkén. Ngadeg nata ring. Angon cening rabi. Inggih. Aduh. Dong dayanin. Sapunapi, Ratu? Uling peliatan ya ke cening suba tawang bapaning. Inggih. Ingetang sesanané. Dados. Sila kramaning aguron-guron. Cening mlajah tekéning bapa. Inggih, patut. Madan cening sisia. Inggih. Manut kojaring sastra, tan wenang sisia ngamit putran abé. Sing dadi to. Tapi Awenang ada jani karo wisdané bakal negul jenyangan i déwa. Apang pascat i déwa tekéning ajah-ajah bapa. Mawastuning jenyangan i déwa. Ané kabaos jiwa parisuda. Né jani jalan ka Pamrajan Agung. Mangkin dumun. Kéngkén biin né. Yén sampun ten danu, sedang jangkep sareng yati putra Hyang Begawan, titiang nawegang, titiang jaga mapamit, Ratu Hyang Begawan. Ya, pamit, pamit, pamit. Jalan ka Pamrajan Agung malu. Inggih. Maupacara cening. Maupacara usan itu. Ah, bener. Yén sampun luwes. Ah, bener. Titiang mapamit Hyang Begawan. Adi itu Hyang Begawan. Nika, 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 nika. Nak lingsir iki, nak lingsir iki, dados mriko. Ayo né, nika wénten. Sing ya dadi atep i cening sajeroning jatu karma. Nggih. Mas semeton ora rai. Nika sampun sami becik gumanti patut pisan punika beliau. Kadi runtuh wecanan Ida Hyang Begawan. Nénten wénten gumanti jatu karma titiang ngiringang anggan mriki. Kéwanten masemeton gumanti mangda prasida kantun raket beli. Bénjang pungkur. Yéning sampun beli jumeneng nata ring Buana Raja. Mangda kantun éling beli budal mriki pesaman. Nah, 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 jangan banyak, ayo, mana kerja jangan. Iya, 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 mangda polih mataki-taki. Nah, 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 laut, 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 laut. Halo. Bapak kagak malu deh. Dia, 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 lah, dia duduk. Jadi dia, dia, dia duduk. Aduh, aduh, aduh. Woi, woi, woi. geger. Dingin, dingin. Bagus, Putra kan di jauh. Iya, ngomong, ngomong, ngomong. Baik, baik. Pamit. Lautan. Inggih, titiang Ratu Hyang Begawan. Kerja wangun rupi kayu. Yén suba selek cening makarma malaksana, sinah cening bakal maan jatu. Jatu kén araning pikolih, pikolih laksanan cening. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Lah kéweh, Dok. Inggih, lah Ratu Hyang Begawan. Gitu. Wantah patut. Aduh, nang nganggo rengketak kena apa? Ten wénten nak tangkil nak taler. Aduh, nang ngidih, ya kéweh masih bapa. Awida dira rama kéweh, dira rama nyuang di dong belah. Oh, patut kénten. Apa meraja? Durus menarik. Adi cara nak kal sang igal gini. Kecabak kecipik, kecabak kecipik. Ais. Ais. Kéngkén ya, Mat. Éngot, éngot, pedasang, pedasang. Gajih sing menerima, nih. Hah? Eh, lama memang dah. Lama bunyi, gitu. Lama bunyi kéné, nih. Oh, jani, oh, jani. Berarti gua mau duduk di tengah. Jatene nak ijo cokor ijo uling gumi. Paling titiang alih. Itu alih. Ka peken alih titiang sing ada. Ka mall alih titiang sing ada. Wih, nawang mall. Aku titiang kéné apa sing ada. Mall itu apa? Mall, eh? Hah? Apa madan mall, Pak? Terus tak mau belanja nih gede-gede. Nah, tuh, Pak. Paling alih titiang kamu nak ijo cokor dewa. Waduh, dah. Nah, kali yang itu, jam itu alih, nah. Ngaco nih. Nak lintang-lintang, itu sén peken, nih. Kan alen-alen pepaya sang. Pepaya. Alih. Pepaya sang apa kebeli bin? Iya. Yang mana bu pepaya sang nih ayam sang. Nah, sing ini, ini kan pepaya di bumi sehari-hari. Nyanan kayang mukera, kan lihat kan alen-alen salon, booking-booking. Maksudnya kan ada pepaya, pang daso. Woi, kéngkén api kéngkén pepayas masih kok kéné. Mana mudiang alih ya, kéngkén? Bagong. Hah? Kanti buih kan titiang kan kurang titiang. Iya. Yang ajak kurang lu buih. Nika sampun mirip ban terlambat nang titiang mulih. Angka jam prajani, jam lensem sebang. Oh, terlambat mulih di puri. Nggih. Biasanya nang jam 5. Jam 5 beteko. Nggih. Niki jam 8 tan karuan titiang teko. Pedih kurane. Pedih. Ongkos tiang paling alih Cokor Dewa to. Wadah. Yén ngajak kurenan, nak patut cara cedok ngajak gombal. Oh, pasti kal makaplung. Sing mungkin sing makaplung. Jadi atur-atur ke nak orang, nak bener-bener. Beli nak raga idup mati, lunas bener di puri. Masa yang kal dadi atur. Pasti ngalih Dwagung Istri lakar penting magedé makerab. Si kéto nabaté. Nak orang titiang kéto masih sing gugup kan yo. Mungkin masih. Ada KDRT, ada KDRT. Apa orang itu? Ada. Kekerasan dalam rumah tangga, ada kaplok apa, Bibé? Ada. Oh, kaplok betul yo. Men, wah, oh yén kéto lén berarti né. Berarti memang anu, tapi aliran darah biru né. Adi uningan aliran darah biru. Darah biru, mana belum mata ada. Berarti bekas kaplok ada. Ada memang darah biru wong kerajaan. Apa? Nah, man. Man kaplok. Kaplok apa titiang? Lén paé do titiang. Nyén kasem pedih pasang kéto. Yén dadi di dem miag-miag dap anak, dap matua, dap miag kéto-kéto. Pakai kéto solah ya kéngkén titiang pang sing pedih. Yén teka nalih ijo-ijo seduk atau sedeng apa buin nak kaleng dicari. Alus nak munyi nang bedik. Cek pasang. Jam kuda biasané ya teka. Jangan rezeki. Cekeling dicari masih, cekeling mejeki masih. Nggih. Oh, kéné, kéné cara. Kéngkén. Mani-mani sih to. Man, man. Kéngkén cara. Yén pamané ya teka peteng jam 1 atau jam 2. Nggih. Memang kan masirep né. Ya teka ya da nyempeng apa buin munyi kasar-kasar. Sedeng apa tambahan, tengkek, tengkek, kapuak, kita anak sini. Kan pas kéto ya to. Yén saget bener, teka mai ukuran jam 1. Biar bekiap atau beman pulas, teka ukuran kenyem ibu. Kenyem. Kenyem jam 1, Bang. Kéngkén kenyem jam 1. Jadi kan teka ukuran kriot, apa to? Kéngkén coba, coba. Bangun memang jadi bos sare. Kijap, kijap. Aduh, dong, dong, bébé bungut. Bébé bungut. Kéngkén jalan laci-laci mau kedeng bungut. Atau nu kiap, kalau bungut tuh bungut kenyem. Oke, tuh, bener. Jam 1 ada tuh. Oh, ai, dong, nganyuh nu betena. Jemak tasné. Jemak tasné. Lus bajuné. Lus bajuné. Lus kamené. Oh. Ganti ban pakaian rumah gitu maksudnya. Oh, kadang nak lus kamen ke tiang. Wéh, buat gua kok kéné. Lulus sekolah tiang. Anu, apa tuh jauh umurnya kalau kena. Amang jo gitu, anu, apa? Katanya, engké cara manga senyum. Apa mata manga senyum? Gelut ya kalau ngoyong. Apa sih orang aku masih belum. Manga senyum kadang gitu ya, pasti kali nyona izin selepan. Kan itu selepan ada di dayu. Terus ya magelut, terus magelut. Terus ya udiang-udiang gitu. Anak, ampun, ada. Oh, itu jadi kan tanya dia dengan mesra. Kéngkén caranya. Bapak mau makan dulu apa mandi dulu? Oh, gitu. Dan mau makan, hidangan kan udah makan. Oh. Mandi, silakan ke kamar mandi, Mbak, nganu, Mbak, sabun. Iya. Yén mau makan, minumnya dingin apa panas? Oh iya, nak, langsung minum panas dingin. Seduh bungutné. Seduh bungut asli. Pasti ngelolor, pasti ngelolor. Begitu kan, bu makan kan, bu mandus, begitu bu mandi, bu ganti baju kan, bu ngerokok. Bu ngerokok. Nah, tuh, bu bedak basah nih. Oh. Mara celek matané. Kéngkén. Kija ibu ulit lo. Ulipi. Kan tinggal jani, bapak teka. Pakai sing terima, pokoknya jang cerai, cerai, cerai. Aduh, paling kéto angin orang cerai menyangkut. Ping satak memang lagi cerai, sing nyak cerai yang mau bedak basahné tuh. Makané orang yang miyagang lah di wareg-wareg basangé. Dah miyag di seduk-seduk basangé. Yang aja kapuah kan nasi tuh benges payu, cerai payu. Nih, oh, iya. Sengan. Oh, yén nyak dong basang yo kéto. Man? Yang ngateng tas seperti basang nih. Apa benangon? Oh. Ayu, jadi, oh, iraga dilahirkan jadi perempuan adalah sosok yang kaku. Oh. Makanya nak muani itu dilahirkan adalah untuk menjadi pelemes. Pelemes. Makanya yang ngelemesin nak luh. Oh, banyak iya. Nak luh tuh lemes. Yén. Bojo raga lemes, yo kaku. Oh. Lebatin kaku. Tuh, Bu. Nyasang. Jadi raga bu lemes, rayu. Teteh, teteh pedih basang. Oh, nggih. Gending ngangon. Oh, ya bang sing iya kan pedih basang bang majalan. Kalau ya bang makenyem. Nggih. Kéngkén carané. Kéngkén carané. Oh, bang ada nong tuh, bang ada rasa tuh kéweh ya. Oh, alih basang pedih bang majalan, raga bang sing iya kan gending ngangon. Gending apa? Ayo aja kéné-kéné. Beli-beli otakné dija sih. Sih. Judi terus tiang sing keurus. Di jumah tiang sing ngelah nasi. Beli happy-happy di luar sana. Kakak Kiki ajak timpalné. Di jumah tiang kesepian. Teka peteng misi uyang-uyangan. Jani tiang milu lempuyangan. Ngantiang beli kanti lala lélé. Lélén beli kanti ala lélé. Adi misi kéto. Peteng lho kok kemudian. Lélén beli. Coba, coba kéné. Teka peteng, lah dengké anak. Lingging dengké, oh. Bleh. Bleh. Adi kéto. Nah, nyampat utang pulo. Oh, kéto mula raga dadi nak luh to. Nah, jak kéné jesang. Anggang limurang kayun. Ah, kéné. Kéngkén? Yén ba magending. Sing nyak. Kurang sing nyak. Rayu masih sing nyak. Masih sing nyak. Berarti ada kelainan memang. Kelainan. Aduh, lén asai. Adi uning kodok. Dédéng tapak lima. Enggak, enggak. Oh. Apa nih? Mantrén malu nah. Nah, mantra, mantra Cikuda. Puk, puk, puk. Puk, puk. Dam, dam, dam. Dam, dam. Ci wala kaci. Puk, peluk, dam, dam. Icik, icik. Cerek. Nah, kemudian si cerek. Oh, oh, kéngkén? Né ada. Lot balé dangin to, glebak to. Inam to kan ada itu. Ada uning kor déwa. Wow. Kala. Hah? Né Betara Seri sing matunas dan di Ulun Cari. Hah? Énggalang pang sing sama bébék. Kena, kena, kena di tiang itu diglebeké. Oh, kénten. Oh, nggih, oh, nika, nika makada. Lot, lot daun glebek itu. Ada lesung kan? Oh, kata lesung ya. Lesung batu, lesung batu. Mimi, jok. Tetamian gas nining klub. Ané sampun ping pitu sané. Nggih, nggih, nggih. Aduh. Pas. Lot dauh to WC. Nggih, nggih, nggih. Sing. Nggih. Dugun karang kaja kaon ya. Nggih, nggih, nggih. Aduh, cepas. Ni, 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 ni. Tapi, Ben. Batu boréh pelih tongos ni. Pelih tongos. Batu boréh benehné nak dauh balé daja. Ni, ni dangin balé daja jang wah itu. Ingkén men. Oh, nika makada. Pindah itu batu boréh. Ija, Bu, ija, Bu. Kau aba di bucun balé daja jang. Balé daja. Kau. Itu. Ni. Napi, Ben? Angkul-angkul, lé. Nggih. Marep kangin. Oh, nggih, nggih, nggih. Boréh itu bisa punya empok kan? Ah, Ben, atuh ya pas, atuh. Mana ada orang angkul-angkul, tak ada, Ben, meletas, musuh mobil. Oh, nggih, nggih, nggih. Benar tuh. Cocok, San. Aduh, pas. Cepas. Dangin kemulan kan ada punya dalem, udah. Wénten, wénten, wénten. Mau kilit di Jepun nih. Di Jepun nih. Ih, aduh. Pas, pas. Mih Ratu, aduh, Dwagung, bisnis becik san niki. Aduh, Cokor Déwa, ya persis san nika. Yang nak sombong sing banyak. Ada mangkin, mangkin, ada yang ngai-ngai. Ah, ah, mangkin, mangkin, dukun. Indra Kekuda niki nyusup niki. Sing naon Indra Kekuda. Pampun kénten adi sami uning Cokor Déwa. Pas tuh, pas. Pasan. Kadén tas nyepi yang nginep itu. Aduh, ini, aduh, kemuliaan nginep nih, benang makejang tawang. Kan awak ngelincak ditu nyepi cara udah dibesu. Sing makejang kat sama. Sepedong aé ngakan sedikit nyantap. Cocok jangan di balian. Sebang apa balian tulen gitu. Nggih. Ngeteng-ngeteng naon. Cok pas, cok apa sing meleset naon. Ah, jadi gini ya, jangan lah. Kan jangan. Dong mikir tuh, ada aja masalah depresi. Nah, iko. Pang sing yén dadi sakit, pang sing kulian mumet pikirné nak ranang gelem memang. Nah, angka anak mangkin akéh nak sakit jantung. Bener, kulian tak apa. Ada nolak karo-karoan. Iraga, yén sing nyidang ngulung déwék apa didi nyén kalorin, nah, raga nawang pikobet sebet didi. Mangkin kéngkén carané? Usaha refreshing lah. Refreshing. Ah, kali nih. Oh, napi? Kalau yang begini dini. Kéngkén nganggén mobil, mobil yang kayak ini. Ah, sing. Oh, napi? Oh. Ah, oh, tinggal mobil macet. Adi kénten. Duh, duh, duh. Menapi yang bakal nganggén, nak josen. Jaran, jaran. Oh, jaran. Jaran hiji, Mak. Jarané, Mak. Oh, jaran teji. Oh. Ké, jaran teji. Bang sing meli lengis. Yén bejaran apa sing di Padang, bang keranjang nasi. Ang pait Dwagung ini. Wong tadi bang Padang. Pahit untuk diri sendiri dadi, tapi loyal untuk masyarakat. Marena. Luar biasa. Itu, yén kén nyama braya, do, bener pait, mukilit. Mangkin, mangkin, dumun. Kan nyegang jaran. Ya. Nyegang jaran makamen kéné. Dan langsung malu, likat dasar. Dan malu né pikir, malu né. Mangkin, tapi. Yang lebih makin bulan pitung dina dini di Puri Wanaraja, apa kéngkén yang né, nah? Hah? Maksudnya? Kakak ngono geno yang dini nih. Iko sampun titiang. Orang kala atep ngajak beli. Nggih. Yén orang sing saja nang ai taring suba. Taring suba. Karya banten bonang, bonang, bonang. Au. Ya, yén orang sing saja. Ngaran apa? Yang cara nyiam samah kok gini. Niko sampun. Sanyo siam kadi besu akah sing karo-karoan. Goreng yén ora apa yén kudiang gitu. Makanya mangkin jare pressing. Lali, lali, lali. Nika jarana, ngona. Oh, ya, mangkin bukan. Mangkin kene megang jaran kene. Ya, benyap. Megang jaran, mau kamet kene kok kene. Jaranan, jarane, jaran teji, jaranan, jaranan, jarane, jaran teji. Nyaririt jamalaim, nyaririt jamalaim, sengau, sengau. Ikut né kuda putih. Jarané, jaran teji, jaranan, jaranan, jarané, jaran teji. Nyaririt jamalaim, nyaririt jamalaim, sengau, sengau. Ikut né kuda putih. Beli bagus, beli bagus, mriki jaranan. Beli bagus, beli bagus, ini yang di Bang Jati. Ah, Mak, jaranan. Eh, bang sing kéné. Yén kéné kan harus kéné tengah jalan, no. Bang udah nikah. Kéné udah nikah, nah. Ah, ah, boleh nikah, nih. Boleh nikah, Pak. Ah, boleh nikah, kéné, no. Boleh nikah, Pak. Ayo. Yang boleh nikah mana? Ina tidong tua dadi rasa. Ayo, lu. Mangkin. Aku deh. Dija maan jaler celuduk. Nyén ada rundang balé dangin. Hah? Tan long balé danginé bakat. Oh, tan long balé danginé. Pada bas niki kan karya di Merajan. Hah? Kawéntenan nak ngatur ngayah. Oh, mendak nyolah Ratu Ayu. Nyolah Ratu Ayu niku. Bisa tukang solah. Rano to ngutang rano. Bisa. Nyén munut ya solah. Ada munut nika. Hah? Mangku Seronggo. Oh. Mangku Seronggo lah jalan. Lah jalan kira mangku kan jalan. Aduh, kéngkénang udi uliang, kalau uliang kan. Umah, umah. Oh, umah malu. Oh, kat prasida don mengalu. Ah, ngadean biang benten. Oke. Sudah di jalan. Bapa, yén dados kelis buntut titiang, ngruruh palungguh ring gedong kaputren nénten-wénten, ring udian masih nénten. Udiang-udiangan palungguh Cokor I Déwa niki. Ilang stres. Stres. Pertama aja ngajak gelah mai, ngiring gelah mai ke Puri Buana Raja. Sangkaning baos ipun gelah dini. Mataken ring palungguh Cokor I Déwa. Napa? Nak ngudiang palungguh Cokor I Déwa wénten ngriki. Ngudiang. Nih, Bu Adi ben matakon mai. Ngudiang. Mesti kawé. Kadén palungguh Cokor I Déwa, jagi kajangkepang antuk Ida Raka. Mené bulan pitung dina lebih, bos sing karon koran atep. Kadi baos palungguh Cokor I Déwa, menawi ta mangkin nampek ring sasih pitung rahina, palungguh Cokor I Déwa wénten ring Buana Raja. Bener, Paman. Kéngkén tu jatiné. Indayang ciraking suryané. Para panjak sampun akéh sané ngayah ka puri. Waduh, ngaé banten. Sané makarya taring. Ngaé taring, ngaé bén banten. Inggih. Banten. Kéngkén né kalau Ida Aji sareng Ibu Agung sing ada wacana. Kadi rasa ring dasa rahina nénten mrasida yang pules sikian titiang. Ngemanahin palungguh Cokor I Déwa. Oh. Sing nyak sirep kan, Ding. Bener ya. Dan ulian makemit. Ah. Wajah. Aku. Sing mangan, mangan. Mana palungguh Cokor I Déwa ni ring pikangkang titiang saking Suniantara rauh mriki gumanti masentok indik kawirian jagat Suniantara. Oh, mesti nak visi dan misi. Ipun gelahé. Mana palungguh Cokor I Déwa ni? Banyak palungguh Cokor I Déwa saking Suniantara sampun rauh. Wah, sampun rauh. Kéto ulang tangkil. Sarwa limang kali palungguh Cokor I Déwa ni. Paling melai aja ya ibu takoné, Paman. Céléng limang kali, bébék limang kali, ayam limang kali. Limang kali ya? Céléng. Céléng limang kali. Awal antuk kabaos puniki pasukan. Ini cara kayang nampah céléng limang kali itu. Bengké. Rerorong ini diajak beli. Kok ngéten? Ijin mik bungut nih. Awinan kénten nih. Pang medingan ka di kuta mengin céléng mengoro. Pas limang kali. Amat ya. Oh, belum ganyut. Oh, ibu mana? Sedeng becik ka palungguh Cokor I Déwa, tedun kadi mangkin sareng kalih. Saking wau titiang ngami-ngami palungguh Cokor I Déwa. Jagi pang Paman, maraosan lawan putran gelah sing krungu dadiné Paman rekenang sapangrauh gelah. Inggih, oh, sing céléng, Bu. Napi mawinan kadi punika? Apa né makadi, Paman? Waning menawi rauh sané mangkin galahé asasih pitung rahina. Sapunapi kawéntenan Ida Anak nika sané tunasang titiang. Cening Ayu, mangda kéné pléngas-pléngos I Déwa ngaba sebeng, ilang jegég I Déwané ratu calon mantun ibu. Menjati, Bu, kadi atur ipun Paman Agung. Nak kabudiang ibu tiang mriki né, nak kapangang napi kapuling apa kakéngkén. Dari Déwa ngeras buka kéto. Men bulan pitung dina lebih, boy beli dan ada-ada di puri. Di jalan don-don pido di legian, tiang ngenan. Apa madan? Udah kedidian. Tiang Déwa ngraos kéto kan ipun Déwa. Inggih. Nih. Yén sing pelih ban ibu sing kéto nggih. Yén sing bén mani, bén jaen rauh pelih I Déwa nggih. Hah? Pastika I Déwa payu lakar makerab kamih. Aduh, si Bu ning, sira polih ngecek. Ratu beli. Ya. Ayo, Déwa. Nggih. Aji suba ngutus, iya Paman Ngurah. Nggih. Pang sida nangkilin Beli Déwa, mendak Beli Déwa pang sida puri. Oh, gitu. Nah. Men Paman Ngurah ampun rauh, ampun. Mirip-mirip aja. Nggih. Tuh, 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 tuh. Rame nih. Nggih, Paman Ngurah. Lantang dua pamané, baresan paman baos sama kén Aji, saget ngebles paman. Inggih, duaning titiang mundut. Wecanan Ida Anaké Lingsir maka kalih, mangda titiang tangkil ka pasraman sapunika. Inggih, men, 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 kénkén pajalan, Paman. Ratu Déwagung Lingsir matur sisip titiang. Kénkén, Paman. Sampun sida titiang ketemu ring Ida Yana. Kéwanten Ida mabaosan ring titiang. Mangkin sanéntené bénjang semeng Ida jaga rauh tangkil ring Cokor I Déwa. Waduh, waduh, sing saja. Sing saja. Ning, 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 gini, gini, gini. Jani Ratu, calon manten ibu. I Déwa mapayas jani. Pang jegég. Bén, bén, bén. Ngalih tukang payas sané paling maela. Ping kuda kayun I Déwa lakar mapayas? Ping dasa. Ping dasa, nggih, kemudian. Héi, yén Ida ada mirip sablon nang molas, alis. Sablon. Orang salon sablon. Alon-alon mabaos. Salon, salon. Oh, salon, kadén bapak, kadén aji dah sablon. Ping dasa tiang mapayas nggih. Nah, kemudian ping rauh, nyang beli mapayas. Mapayas. Liyané, kita ngencak WC, suud meng-WC, bén ganti. Oh, berarti. Nah, nah, kalau ping dasa tuh, ya kuda aja pokoknya biayaan ibu nih naur nggih. Aduh, nih, sing kepeh gelung kori dini nih, nah, aja. Jangan mapayas, Pak. Ini masih, Bu. Bénjang, yén ten rauh, yén saja dibeli mani, kan tiang mang waktu niki. Mapayas gedé, kan yén ten rauh, yén beli tiangé. Mani. Aji yang jadi asisten nih. Tiang aji, wéh. Cek lemo bodoh. Anak kan sing nyengkel. Raden sing meyas, cuma meyas. Payas, payas, payas. Payas, payas. Payas, payas, payas. Yang pamit aja, kan? Lah, payas, payas. Payas, payas. Bilang aja. Dadi janyang janggal kadi rasa, Paman Ngurahné nak kéngkén. Ada mirip lakar aturang Paman kuwi. Dadi melénan sebeng pamané tangkil kaping gelah. Nah, matur, Paman. Matur sisip titiang Ratu Déwagung. Murunang sikian titiang mangkin matur ring anggan Cokor I Déwa. Yan yukti Ratu jaga muputang upakaran Ida Yanak. Aklap pangamilan puniki Ratu Déwagung. Indayang pikayunin. Duaning kaberbehan jagat duéné kadi mangkin. Grubug geringé sampun mamargi, Ratu. Makuéh sampun panjak-panjak Cokor Déwa nglemasin padem, Ratu Déwagung. Yan bemuk Ratu mangkin ngupakara Ida Yanak, punapi pakrimik pariseselipun panjak-panjak Cokor Déwa, indayang kayuné punika, Ratu Déwagung. Idep, Paman. Yén dados tunas titiang, indayang ja pikayuné malih, malih dan wénten padéwasa sané becik iring irika upakara Ida Yanak. Paman Ngurah, suba suud Paman matur. Inggih sampun, Ratu Déwagung. Suba nanjak atur Paman. Wéh, Paman. Kudang tiban kadén suba Paman dadi pangabih dini di Purin Gelah Buana Raja, nah. Yén alih antes, sing bener liwatan Paman apa pikenoh. Sesakna né kén patut digelarang Paman. Ané jaganang Paman dini di puri, to dogén jemak gaéné, da makejang jemaka baén anaké, Paman. Nyasan Paman cara tuké anyut pati grépé buka kekéné. Makejang jemak gaéné, makejang sing lakar pragat. Héi, Paman Agung, Inggih, inggih. Dong tiang Paman joh. Yén buka kéto Ngurah Matut kapining gelah kéné, kénkén mirib pepineh Paman. Pidaging nawegang titiang matur sisip ring Palungguh Cokor Déwa sareng kalih kadi mangkin. Tan bina kadi kecap Ratu Déwagung. Aniwakaseng kasek sajumput ring tengahing samudra, nanging Palungguh Cokor Déwa sané sampun maunu. Kémaon yén kangkat urusan yén nénten sampun Ratu. Ida Paman. Yén kamanah antuk titiang wénten wicara kadi mangkin. Menawi sangkaning wong dura désa sané mawiwit saking Waringin Sungsang, ané mawinan jagat Dilén. Napi méweh Ratu Agung, tan bina puniki kadi pun sakit Ratu. Yén ten wisira icalan di kapan jagi pacang kénak. Wénten mangkin war-war ring jagat dué. Ten dados jadma saking dura désa pamekas puniki saking Waringin Sungsang mangda madagang mriki ring Bencingah dué. Sapasira sané plampang indik war-war Palungguh Cokor Déwa pademangipun puput sampun. Nah. Hei. Dolas tiang nidih kén beli nah. Rasang kenehang tekak beli ada dini, beli uli dija. Kadén beli panjak tata tur teka mai. Da beli ngaba sikut mai ka gumin tiangé nah. Kadén karuan tiang tidak nganggon sikut, dianggon beli di tubuh pekalukan. Wéh, Paman! Mara bangin gelah Paman matur nyajang, eh. Pamekas, eh. Ratu Beli Agung. Beli pinaka tedung jagat iriki ring Puri Buana Raja. Antesné beli sané mangkin mutusang wicarané puniki. Kadi atur titiang né mangkin pirengang beli. Calon manten beli wantah keponakan titiang. Sué sampun magenah iriki ring Puri Buana Raja. Dong kadén dikéténg idadua pianak titiang. Yén né mangkin buung anggén beli mantu, buung ngawéntenang pakraw kami iriki, ci kuda lekatin titiang. Ija genah titiang buat titiangé puniki, ring belin titiang ring Sunian Tara. Kayuné atur titiang. Lah! Wih! Sing madaya gelah kén Paman gelah pepineh. Kénkén to. Dong ulian lema dadua tetelu. Kanti kelbuung pianak gelah makrab kami. Dadi apa, Paman? Ratu Déwagung. Boya titiang ngandeg nyadalin minakadi pikamkam kayun Cokor Déwa. Duaning puniki kawéntenan jagaté mangkin, mangkin cara Cokor Déwa mapikayun. Yan puniki muuk Cokor Déwa rarisang. Duaning Ratu pinaka wasa wasita jagaté niki wantah iraku. Ngurah! Inggih, titiang. Ngurah pinaka pangabih. Yén ada wicara buka kéto, pantes kén Ngurah matur kaping duang. Sing Ngurah gedang belajar wicara kéto. Ini lah. Tangkil Ngurah ka pasaman. Matur kén yang kawan. Pang sida marga pawiwahan dari cening. Sudah Paman majalan. Bedik Paman matur. Inggih, yan sampun titah Cokor Déwa titiang. Sané mangkin sampun napi, Bli? Bli? Titiang. Yén suba kéné lah. Beli kelongan. Kénkén mirib panjak-panjak kéné wong kejang. Inggih, kadé sampun titiang pacang ngiringang pamargin menika durian. Paman. Terus, terus, Paman. Ngiring, Bli. Ada wicara. Amuné kéweh pangabih Buana Raja, lek ati. Dadi pangabih ané madan satu. Yén pantes ditu di Waringin Sabadan, di Suniantara, élah. Eh, Bli. Yén kéné sebeng Beli kena betiang ingeran. Mula nyadia keneh Beli Tan begitu wirasa ngajak tiang. Kéwala tiang ngidih kén upadan beliné. Yén dot begitu wirasa, melang ningkesan kenehé, da isin basang atau penek aka poloé. Lan ngraos melah-melah. Kénkén nyet beli. Wah. Kénkén. Ulah. Men kénkén. Da beli édéna semu semita ané kéné. Da nyén cai kanti makemelan. Mara di keneh cainé suba kapineh paniaka. Alun-alun cai ngraos. Pang sing cara sengak, tanduk sampiwa cai, ulah pesu munyin cainé, matan cainé lantasan juga. Ulah, bén-bén kuping ulahé. Nah, kapedingan ja, apa karaosang beli? Duh, kadén ia aku menurut mai, ka buana raja. Mula sangkaning titah Ida Sang Prabu, ngiring Ida Anak Alit, nyangkepang Ida Dwagung Alit ping kalih, Gustin Ngurah. Mula kéné, wang dasa tiban ané beliwat, pangurah ané madaniat. Kénkén dini di buana raja, kadi rasa puri nuduhang pang tawang cai. Témok puri mit milah, kadi rasa bangkung pisaga kadi nyidang macelep ka puri. Uling di Sunyantara, waké ngaba ané madan lelampet. Ngaba ané madan prabot menin pulin cai di pang tawang cai. Sisan di puri, aba ka karang kapatihan. Mirib pulos sing cai buka jani. Kadi rasa panganggo ané saluk cai, méh tekan uling Sunyantara. Eh, belum, eh. Ya, Mas, ngaco, kangin makauh beli ngeraos, nah. Nang segala ingat-ingatan. Apa taén tiang? Ida Dwagung Lingsir baka kalih. Dini ada di Buana Raja, taén téndéh-téndéh, ngidih-idih kén ukud beli kena. Wih, melang né ngeraos. Sing yén beli, idih-idih mai nyucukang déwék, pang sida Gustin beli dadi prami dini di puri. Nang melang kena. Yén saja beli duek. Wak suba cai ngeraos. Yén saja beli duek. Makeneh beli. Yén sing beli nyuksukang déwék beliné, pang sida Ida Dwagung ketibe di dukuh dini. Udah beli. Sing ada padéwasan apa-apa, bekelap pangabelé, beli nyucuk. Di benengané ada patut kelawaning kuasa, dingeh cai mana. Kénkén pamutus Ida Anak Agung. Huh? Muka raos tiang mara. Étatang keneh beli di Suryan Jana. Da mai ka Buana Raja beli ngaba sikut kéné-kéné. Nah, cai damping, cai balik kulé. Koné nantos bilih, ya aku masentuh. Lain sesuatu ini jadi banyak kata dan kéwala kéné nah. Melang ingetang Agung. Yén saja petekan ci mai rahayu, celep keneh ciné. Sinah cikal maan buahné, cara sesengak. Danum jagung jagung katrima ci. Melang ingetang munyin bener. Ci, gending apa tuh? Ajak majalan basang seduk magending. Mutapis jago basang titiang. Gending tuh mutapis jago. Harga. Wéh, dia bahasa Selat. Nggih. Yén nawang, bé jebos di selat ning jalan, nepukin nak lu, ya nepukin nak, yén saget tadi dagang. Kori Déwa aja dagang nak lu, ya. Jangan sengaja. Asal jangan dadi aja nak lu. Nggih, Dwagung. Ingat. Oh, duh, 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 duh. Inggih, Palungguh Cokor Déwa. Wénten anak istri-istri sareng kalih. Mrérot. Ah, nika né lané tegehan. Pasti mbokné niki. Nah, nah, nika. Anéné punika, anéné nika. Pasti dadu wangné nika. Tidak yang nampak kan dia bagus gini. Tidak yang nampak. Ini mirip nak pedagang nih. Pasti nak mau belanja, beli. Saja pesan, dumadak ja ada meli dagangan ni raja. Kuli-kuli sing ada orang pedagang kok. Ampura titiang, jero anak lanang sareng tiga. Jaga matumbasan nggih, matumbasan nggih. Wéh, ini dagang. Ini dagang, ini dagang. Jero anak lanang, mangdané nénten titiang cah-cauh matur. Jeroné sareng tiga puniki, sapasira dados? Oh, matur orang, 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 orang. Sera raga, sera raga. Sera. Sira. Oh, sira. Né jatlu uli di Buana Raja. Saking Buana Raja. Hah. Yén ningtonan titiang saking busana, minaban titiang Raratu puniki nggih. Raratu. Raratu, Raratu. Ampura, ampura. Né sing Raratu. Hah? Lah, mara arin Ida. Ida Dwagung. Dwagung Putra. Pangenang basangé seduk, magenep jemak ini. Ampura titiang, dong puniki Palungguh Cokor Déwa. Raratu saking Buana Raja. Gelah putran Sang Mawangrat uling Buana Raja, Pak. Ida Dwagung Putra. Dwagung Putra. Yen ada. Ampurayang titiang Ratu Dwagung Putra. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor I Déwa. Titiang mawasta Luh Sekar Wangi. Iya, Luh Sekar. Luh Sekar Wangi. Nenek, oke, iya. Tumbén demam. Tumbén demam. Oh, makelo sing tan ketemu, kadén cang melinggih di rong telu. Melinggih di rong telu. Berdoa, nah, oh, gitu. Panjang seger, oh. Baru ngidang bareng mayah, gigel. Sing, pidan, pas tiang mabalih, niangé. Niang. Niang. Dadong. Oh, dadong. Dadong, tiang nu cenik. Hah? Duganto nu cenik jeng dadong. Ah, begitu? Jadi ya dadong adi tilang cenik adi. Sing ngelih-ngelih. Yang penting segar. Oh, segar. Oh, yang penting segar. Ah, tuh. Mau dagang apa tuh? Ih, magenep dagangan tiangé. Bagian apa? Bagian buah-buahan. Oh, mau dagang buah. Mau dagang buah. Cicing, cek, cek, cek. Dok, dok. Kep, kep, kep. Niki wénten pisan. Niki tiang adol ajengan. Oh, bagian sing ajeng. Buah-buahan. Oh. Buah-buahan. Nah, kalau, kalau. Yan madagang buah-buahan. Ah. Niki ajengan. Yan beli lakar ngrai. Niki jeroné nunas. Oke, oke. Harus sesuai dengan buah-buahan. Dengan nama buah. Wajahmu memang manggis. Manggis? Man? Manis. Lu pedagang buah, pedagang. Wajahmu memang manggis. Tetap hatimu juga melankolis. Hah? Melon. Melon, gitu nak melon kan isinya kolis gue nah. Nak pedagang buah. Oh, beda. Tetapi hatiku nanas melihat kau dengannya. Nanas? Wéh. Panas. Wéh. Pedagang buah. Oh. Wéh. Saja, saja. Oke. Nek jegég iluh. Apa ada apa nih? Koné ci seduk. Lo pedagang nasi. Bener, Bli. Apa ya. Béné? Béné. Béné lenang né lo. Lenang. Lenang. Tadi beli. Bé lenang. Beli nasi béné lenang. Nyidang ubud, nyidang ubud, lenang béné. Lénak, Lénak. Oh, Lénak. Ini sing, ini sing. Ini nasi béné bé siap. Oh, bé siap. Jadi beli kan bé siap. Ya, kalau nasi beli ada ngeraos. Masak, jeng, beli nasi kenyang, kenyang. Borong ijang ini. Borong ijang ini. Oh, kawan. Borong biu ada borong, borong. Buahnya borong. Lo nih, oh, hidangan desa apa nih? Nih, ada nepuk dagang nasi. Ratu Dwagung Putra. Oh, ya, sekolah. Rayang pisan. Niki wantah wewidangin waringin sungsang, Ratu Dwagung. Waringin sungsang? Inggih, patut. Oh, iya. Wewidangan jagat gelah di Buana Raja. Nggih. Patut pisan, Ratu Dwagung. Ini pun apa? Nampek niki. Iya. Oh, loh. Iya, ngapa nasi kembali, nasi ngapa ini? Iya, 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 sing apa? Iya. Ada sing apa? Iya. Simpang ke pondok, nami sambilang pang mang ngaba yéh, pang ngilu nasi ya ditu, main. Main, main. Dagang. Nih. Buatlah dagangané. Hah? Nasi biu. Buatlah. Buatlah dagangané. Coba borong, borong dagangané. Hah? Tenang nih, tenang nih. Tenang nih, tenang. Tenang itu. Ini beborong dia nih. Bukan jangka. Oh, anda ke mémé keur borong. Wéh, udah mémé borong. Mat. Mé. Mémé, Tandro, tiang ngajak Mbok Luh ngogék. Ke peken ngajak dadua, né jani tur mani ngajak telu, Mé. Ngajak telu. Hah? Mé, sing jada lén. Ida Dwagung Putra, wit saking Buana Raja. Ida Dwagung. Gustin titiang saking Buana Raja, Ratu. Tangkil, tangkil, tangkil. Ampura, ampura titiang. Titiang nénten uning tentang mohor ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa. Yén uningin titiang Palungguh Cokor Déwa rauh mriki. Mé ja penak titiang antuk bleganjur, oh. Bleganjur. Bleganjur. Ya, biasa titiang riki ring Waringin Sungsang. Ini malu. Mémé, pianak mémé tetelu. Niki paling kelih. Paling kelih. Luh Sekar Wangi. Sekar Wangi. Niki nomor kalih, Luh Sari Wangi. Niki, niki, niki. Niki paling saling rapat, saling rapat. Salah, salah, salah. Salah itu. Ada itu orang paling kelih. Kan saja. Yang paling kelih. Itu? Kalau paling cenik. Paling kelih tapi paling cenik. Awet cenik ini kayak. Lele. Dia simpang kepala di mémé. Cokor Déwa sang jagi prayunan niki. Oh. Sing pedagang sing ngaba yéh nih. Yang ngaba nasi kuala sama yang ngaba yéh nih. Kaya gén apa kang saiban cainé? Apa parekan? Sing kéné sing kéto, okan sang nata ratu tedungin jagat, masa dini di jalan lakar ngajak. Réh ning Ida Dwagung, dedunin mai ka pondok. Ngiring ja jani mararian. Né ja malu pasegat. Orang toya apa? Luh Sekar Wangi. Sekar Wangi. Mana ya di lon né? Titiang wantah Ni Luh Sari Wangi wastan. Sari Wangi. Inggih patut pisan. Sekar Wangi, Luh Sari Wangi. Titiang ada Sari Wangi téh nyen. Titiang Mén Wangi atuh. Mén Wangi, Mén Wangi. Iki dadong wangi. Woi. Kita nika pici-pici bejemuh. Jep terus ke dia apa namanya? Ngiring. Sampun napi? Ayu kalau ini ya. Ngiring, ngiring, simpang, ngiring, ngiring. Ini sapunika, ngiring simpang. Ngiring, ngiring. Niki nampak, nampak, nampak. Ngiring, ngiring, ngiring. Ampura kita. Halo, ya. Hai, hai.